I greet man, I greet woman, I greet Ekpoli Yeke, I greet pregnant woman, I greet everybody, I greet Edion, I greet Egeli, I greet everybody. Na me, Princess Odohunogi, na me come out. I no come here for my power. I come here for the power of God Almighty. I come here for the power of God Almighty. I come here for the power of our ancestors of Edo State. Na I take come. Why I come out, this message, I wan send am to our Zaki, our Zaki of Uromi. Mẹ khuẹn mwẹ baba, mẹ rhie uyi niẹn baba. Mẹ nọ Princess Odohunogi, mẹ ho mẹ niẹn ta ọ. Ọmọ nọ sẹ vba, ọ e ta ọ nian. Baba, khuẹn awowo, ọmọ nọ sẹ, ọ e niẹn ta ọ. Mẹ họn wẹ that ewe gie vbe ova de Uromi, ne do mu Joker boy, ne ọ do bẹghe ọba, wẹ rhunmwuda Joker boy rre unu gie ọba. Abamwanegi, agbọn na ye na nian, ọvbokhan ọ ki mwẹ ẹbọ ta vbe ẹvbo, okhuo ọ mwẹ ẹbọ ta vbe ẹvbo, ọmọ na ra biẹ ọ mwẹ ẹbọ ta vbe ẹvbo. Ẹ ye agbọn ikẹkẹ khu ne ima ka ye before, ẹ ye yọ ma ye yan. Aba Zaki, Ogie Uromi, uwa tọ kikhae. Ọmọ nọ sẹ ọ e niẹn ta ọ, Princess Odohunogi, ọ e niẹn ta ọ nian ne uwẹn a. Ebe rre na, mama gualọ na miẹn wẹ ivbi Ẹdo. Eki họn ọkpọn ni ivbi esan vbe uhọnmwọ. Eso adagba rre vbe social media, eni ivbi esan ta wẹ ni ha o. Ejaye na yan, ọ imẹ, Princess Odohunogi, ancestors of Esan, of Igbo, of Edo State, ọ re dagba rre, ọ da ne mwẹ ta ọ, ọ da wẹ ne imẹ wọn ne Ẹdo, ọ da wẹ ne imẹ wọn ne Ẹdo kakabọ, ọ da imẹ wọn ne Ẹdo because arhan ne Ẹdo gbene, arhan ne gbene vbe otọ Ẹdo ọ bun gbe, ivbi emwa ne ye unu vbe ughede ọ bun gbe, ọ re zẹ mẹ da dagba rre, imẹ dọ tama ẹn. Zaki, Enogie of Uromi, wẹ awowo, mẹ họn awe gie vbe ova de Ẹdo, ivbi Ẹdo va de, ne do niẹn ta ọ, concerning Joker boy ne ọ do bẹghe ọba, wẹ awowo, mẹ vbe ho nene emwi ni sunu. Ancestors wẹ ne ọ gha sunu. Ancestors wẹ ne ọ gha sunu. Ancestors wẹ ne ọ gha sunu. Egbanughe, vbe adagba rre. Okuo ne Eddie Murphy gualọ, ne ọ rre unu gie Abrosali, ma ni ivbi esan ma mu egbe. Ma ni ivbi esan ma ki dagba rre nian, ma da dọ tama Eddie Murphy, Edwin, ne ọ rre Eddie Murphy rre ovan, ọ na vbe rre social media president rre ovan. Ọ re ma ni ivbi esan da dagba rre nian. Ma da dọ tama Zaki ni aba, ne uwẹn a, ma ho ne Eddie Murphy, ne ọba ne ọ rhie vbe Ẹdo rhie ọre dagba rre. Ọba ne ọ rhie vbe Ẹdo, mẹ ho ne ọ rhie ọre dagba rre, ne ọ dọ ma mwa, e gie abẹrẹ Abrosali vbe ẹgbo, ẹgbẹgwẹ. Ẹwẹ ne ọ wa abẹrẹ Abrosali, ọ re zẹ mẹ da vae, Zaki, ne uwẹ huẹn a, mẹ vbe ho ne uwẹ mu youth gbe otọ, because youth, ọ sẹ esan, ewọ mwẹ ẹmwẹ ne a ta. Youth ọ sẹ esan, ọ wẹ mwẹ ẹmwẹ ne a ta, ọ re zẹ ne ima rre vbe gian da dagba rre. Ancestors, ọ re gie mwẹ, ne uwẹ huẹn awowo Zaki, ne uwẹ rhie obọ ma vbe ikeke. Ẹni Enogie ne ọ vba rhie obọ fi youth vbe ikeke. Emwi ne youth a ru, ọ rhie vbe khọ. Ọ ma da sẹ ka mu ekpẹn jẹ, enọ wan Zaki Ogie, Ogie ne ọ sẹ mwa, ne uhuẹn awowo, mẹ gu ghẹ rre niẹn ta, ne uhuẹn awowo, ne u rhie obọ fi youth ọ sẹ esan vbe ikeke. Because wẹ ne Enogie, mẹ vbe daghe emwi ne ọba ne ọ rhie vbe Ẹdo ru rriẹ. Mẹ vbe daghe ekpẹn ne ọ mu fi ẹwẹ vbe egbe. Mẹ vbe daghe ekpẹn ne ọ mu fi vbe ni gie egbe vbe otọ esan. Ọ re zẹ mẹ da dagba rre. Ancestors ọ re gie mwẹ. I vbe dagba rre vbe khọ obọ mwẹ. I vbe, ancestors ọ sẹ esan, ọ sẹ Ẹdo. Do deba youth ne you know. Vbe gbe Libya, vbe gbe Morocco, vbe gie rre vbe ja. Do deba ne ri cultist gbele avbe Ẹdo. Isagie nọ sẹ e, ọ viẹ ma sẹ nobra. Ọ da, e da hu tie mwẹ, Princess Odohunogie, dagba rre, Dọ ta mi ju tu ne dagbare, ne khe no kona. Ọ ere vwẹ dagbare. Enogie Nọsẹmwa Zaki Ogiromi. Mẹ họn awe ivbi Ẹdo egie eno ọba gie vbe obọ eva de. Any message ni nọ va de. Tamara Egwugwu mọ bọbọ. Tamara Egwugwu mọ bọbọ. Ọri princess Odohun Ogie da dagbare nia. Ọ da dọ ni ẹta ọ Zaki. Zaki Enogie of Uromi. Wẹ mẹ ne ta ọ hwẹn awowo. Mẹ onu wẹ rhie obọ fiẹ, iyutu otọ esan rre vbe gian. Enigie ne rre otọ esan, ẹ ye nọmba dọ hẹ vbe otọ esan mẹ wẹ o. Enigie, dẹdẹ nọmba sẹ gie vbe awa ha ru emwi vbe Ẹdo, ni vbe ava de. De kpẹn nọmba sẹ mu vbe avbe egbe. Mẹ wẹ kpẹn vbe nọmba sẹ mu vbe avbe egbe. Ma vbe ọghọ mu otọ sẹ Ẹdo. Stranger ne va ne rre digba mẹ rre. Ivbi Ẹdo ọ ki ta wẹ ivbi esan ne ye uhe gba mẹ rre. Stranger ne rre digba mẹ rre vbe Saudi Arabia. E ki control te Ẹdo. Ọre ancestors ọsẹ esan vbe ọsẹ Ẹdo. Ẹbọ ne hẹ ne he. Ẹbọ ọsẹ esan rre vbe jẹ ne ọ dagbare rri vbọ. Ẹbọ ọsẹ orhunmwu yẹn. Ọre hẹ va vbe Ẹdo. Ne ki promote vbe otọ Ẹdo. Ọre zẹ ancestors da dagbare. Ọ da tie mwẹ, Princess Odohun Ogie, dagbare, dọ tama ivbokhavba, wẹ ne rhie obọ fia vbe ikeke, vbe gie aye na nian, ne a khọkhọ nọ, ne orhunmwu yẹn mu va vbe otọ Ẹdo. Ọre zẹ mẹ da dagbare. Ẹ ya hu mwẹ mẹ rre dagbare, a hu nọ sẹ Odohun Ogie. Ọ sẹ osẹ ne bla ne ọ mu otọ ne ọ mu okhun. Ọ sẹ ancestors of Asian, ancestors of Igodo mi Igodo. Ọre zẹ mẹ da dagbare. E gie mwẹ, e gie mwẹ, I vbe ra hu obọ mwẹ dagbare. Ẹ wẹ họn nia baba, baba Zaki. Uhọnmwọ ne gie eva de, return it to sender. Because mẹ vbe da ghe kpẹn nọmba mu uwa vba ne enigie ne rre vbe esan egbe. Apart from stranger, ivbi ọre ne ọ hẹ kuọ vbe otọ esan, ne ọ wẹ ne ya rule esan. Ọre ọba ne ọ rre vbe Ẹdo mu ekpẹn rre vbe egbe. Mẹ vbe miẹn ekpẹn ne ọ mu vbe avbe egbe, vba ne enigie ne rre vbe esan. Ọre ancestors da rhie mwẹ vbe owe. Ọ da wẹ mẹ dagbare, princess, dagbare, tama enigie ne rre vbe esan, ne mudia, okuo, ne ogo, ne okuo, ne Eddie Murphy, ta wẹ that our Jesus, our Oba, our Oba, na him be Abrosali. The time of Abrosali, we dey eat for primary school. Every time we dey eat. Since when they kill Abrosali, money wey they even accuse Abrosali put, e no even reach 1 million. Na him they kill Abrosali put. When they wan drive Abrosali for Benin, esan ghe huan ni vbe Ẹdo rre drive Abrosali. Ẹ yi vbe Ẹdo rre vbe o. For information, ẹ yi vbe Ẹdo rre vbe. Ẹvbo ne khin, iran wẹ iran esese ese. That is the stranger wey they come take over Edo because of Ogiso no get money, they take over everything. Na him make me Odohun Ogie, our princess, come out and talk. Tell them, na I come out. Na I come tell una because as a person when he say na he be social media president, unu nọ rhie je Abrosali. Abrosali nọ zẹ ẹvbo ne bu yi school. Abrosali nọ zẹ ẹvbo ne bu sabọ training mọ. Abrosali nọ zẹ ohọnmwẹ vbe agbivbi esan. Abrosali nọ zẹ ukhuo rri vbe ẹkpoma. Eddie Murphy, ọ fẹ vbe a mu ọẹn, ọ da wẹ Abrosali ju, a da mu ọtọn vbe ẹgbẹ ẹwẹ. Egi mẹ rẹn wa mu Abrosali tọn yi, Ekpoma, the city of Ekpoma, ọ ra mu Abrosali tọn yi, no be evil forest, no be animal forest. Eddie Murphy na ta wẹ animal forest, ọ ra mu ẹ, a ra bẹrẹ Abrosali. Wẹ ọ wa Abrosali rre unu suọ ọba, ọba nọ rri vbe Ẹdo, ọba nọ visitor, a wa Abrosali rre unu suọ, Abrosali ghi wu, e da dọ vuọ mu si vbe otọ rre, e da dọ mu ẹ, e da dọ bẹrẹ for evil forest of Ishan. Me, I no know where the evil forest dey. Enigie ne rri vbe esan, enogie Enogie of Uromi, Enogie of all the whole Esan. I wan make una ask Oba, make e bring Eddie Murphy come out where dem bury Ambrose Ali put. The evil forest where dem bury our blessed memory. Ambrose Ali wey make many people go school. Ambrose Ali wey make many people chop food. Eddie Murphy no fear. Eddie Murphy no fear. He say that because dem touch Oba, he say na dem go remove up Ambrose Ali for grave, bury am for evil forest. We want that evil forest. Make Oba of Benin, all Eddie Murphy come Esan, come show us where dem bury Ambrose Ali put for Esan, for the evil forest. Make e come out. If e no come out, Enogie of Uromi Zaki, when I go go. Our brother, when he talk about Oba, if anything do am, tribal war go come. Everything go turn. This one no be Igbo. This one no be Biafra. When Benin people fit hide, they betray. Why problem dey for Nigeria today? Na because of Benin. Na Benin be the generator of problem wey e dey for the whole Nigeria. Na Benin Kingdom. Na im be the people wey e be say dem betray Ojukwu before. Na dem betray Ojukwu. Tell Yoruba people, make dem no go, make dem no do the decision wey dem go do for Ghana, for Abure talk. Na Oba Benin, na im betray Biafra, na im make many blood waste for Biafra. Now, Oba Eddie Murphy no fear. He say Ambrose Ali, because person take mouth touch Oba, he say Ambrose Ali wey be our father, wey be Esan father, na im make us go school. Oh, e pain me. E pain me. E pain me. Ambrose Ali wey e bring free education for the whole Benin. Abeg, I wan make person answer me. Since when Benin people kill Ambrose Ali, where free education for Nigeria, for Edo State? I wan know who be, any governor don bring free education? Any governor don bring free education? When Eddie Murphy, when he come for Iguobazuwa, he no fear. He carry mouth, he go put for Ambrose Ali. He say Ambrose Ali, na him be person, make dem go bury am for evil forest. Make Oba of Benin carry Eddie Murphy come Esan land, come show, make dem come show us the evil forest where dem bury Ambrose Ali. That is what we want. We wey be Esan. Na wetin we want be that. Na wetin we want. Na im be that. Any person wey know say e wan call, make e call. Na I want Oba of Benin, make e carry Eddie Murphy. E go come show us where the evil forest wey dem bury Ambrose Ali. Na wetin we want be that. Na wetin we want be that o. Na wetin we want be that. Na wetin we want be that. Oba of Benin go carry Eddie Murphy, carry am come Esan. That evil forest wey dem bury Ambrose Ali, wey dem root am comot for ground, bury am. Ancestors say, make Oba of Benin carry Eddie Murphy come Esan land. Make e carry am come Ekpoma. Hello. Hello, ma. Good afternoon, ma. Good afternoon. How are you, Biafra? Oh, hey, Biafra. Yes, I want to put chook mouth for wetin you dey call. Yeah. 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 Eddie Murphy, eh? Yeah. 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 Yes. The truth, the truth, dem no wan hear. Yeah. Edo, Umuereko. Yeah. Mane Rivesa, Mane Bejo, Edo Jaye. No be all Benin. Igodomigodo, Igodomigodo, dem be good people. Yoruba. Yeah. Bọ̀lì Amala. We be godomigodo. Yeah. Yeah. Dem say na joker boy. We ready. Oguna me say, he say 7 days. Na him dem give joker boy. 7 days. Yeah. We dey wait there for the 7 days wey dem give joker boy. That's why I talk to all the whole NJ. We dey wait there. E don too much for Benin. E don too much for them. E don too much. We dey wait Oguname. We dey wait Eddie Murphy. Make Oba carry Eddie Murphy come Ishan, where dem bury Ambrose Ali for Evil Forest. Make e come talk. Make e come show us. We wan remove am for the animal forest wey dem bury Ambrose Ali. Make we go give am the defeated burial. We no know where he with Oba go bury am. Eddie Murphy with Oba, we wan see am. Na Ambrose Ali give us life. Na him we dey eat food for school. Our children go come home that time, their belle go full. Since when Ambrose Ali die, nobody, we never see that free education. We never see that free food we eat. Ordinary EndSARS wey dem do, dem hide all the whole food wey dem say make dem share for the whole poor people because of coronavirus. Dem hide am. Oba palace e full for food wey people even donate money buy. Dem no share am. Ambrose Ali wey dey give us food, dey give our children food in time. Na him Eddie Murphy say na Evil Forest. Na him dem go bury am. Oba Benin carry Eddie Murphy for hand, carry am come Ishan, come show us the Evil Forest where dem bury Ambrose Ali. That's what we stand for. Oni Mamudia Iriesan, Oni Make, who wan call, make e call, make una call. Make una call, make una share the video, make una share am. Make e go viral, make una share am. Because e don too much for Benin people. Dem go enter social media. None of their women, when e dey talk wetin dey happen for Nigeria, none of their women dey talk about the killing of Hausa Fulani. None of their women dey talk about the killing of cultists for Benin. None of their people when dey talk am. But na we, na this our father, the Holy Ishan father, Ambrose Ali, blessed memory. Na him Eddie Murphy say e reach him turn. E no fear. I see. Na Eddie Murphy carry Oba matter come out for Europe. Say Oba see wetin e dey do as e take dey kill people, as e take dey use people do sacrifice. Na everybody collect am for him hand. Now dem go use am drink blood finish. Na Eddie Murphy no come let social media get rest of mind. E no come let YouTube, e no come let Facebook get rest of mind. Na Ambrose Ali come enter. No, you jam rock wey pass you. You jam rock wey pass you. Na me, Princess Odohunoge. Oh, Eddie Murphy go come out, dey boast the power wey dey with you. I wan know. All the whole Ishan gbigbe, who, all the whole head wey e die for Libya Sea, all the whole head wey e die for Morocco, all the little children wey our girls born throway, ancestors don forget, don forgive una. All the head don cry to God Almighty. Those head, na you go ask Eddie Murphy wetin dey happen. As me with you dey talk now, our children, they still dey for Libya, dey suffer. Oba never think about that. Oba never think about that. Eddie Murphy never think about that. E no fear. E carry mouth go give our blessed memory, Ambrose Ali. E carry mouth go meet Ambrose Ali. Joker boy talk say wetin dem dey do no good. Dem come out for media say dem give 7 days to go to Ishan. Egbanugere gi metu eba o, imetu eba o, egbanugere. Iwe ni baro kan kan oguname, oguname. He say their warrior dey come Ishan. Iju to esa bario re, bario bo we. Mona wait Oguname with him warrior. Mona wait Oguname with him warrior. Usoro ore riere. All the whole head go ask them. Oguname say ancestors dey talk to am. Ancestors never talk to you wetin dey happen. Ancestors never talk to you, Oguname. You no fear. You carry joker boy, you talk about joker boy. Na so all of una dey happy when they arrest Nnamdi Kanu. When they kidnap Nnamdi Kanu, all of una dey happy. All the whole Benin, all the whole Ese, Ese wey dey Benin, no be Igodomigodo. The whole Benin kingdom, that they happy, that they do, na dem pay money o, na dem pay money go to Africa country, make dem kill Nnamdi Kanu. Na Benin. All the whole atrocity wey dey Nigeria, na Benin kingdom. Na there e from start. Na Benin kingdom. Na there e start. Any of una, una dey put wetin una like, me, I no care. Na wetin ancestors tell me, unless if I dey lie. I say all those one wey dey write bad thing for my this thing, ancestors, e go burn their generation, e go destroy them when e send me. Na ancestors send me. Na Odohunoge send me. Ancestors with God Almighty, na e go destroy una. Wey dey put bad comment, na e go destroy una. Una go see good thing, una no go talk. Many things go dey happen for una place, una dey cover for Oba, una no go talk. Eddie Murphy come out, bring the secret of Oba come out. When everybody carry am, Eddie Murphy come talk say our blessed memory, Ambrose Ali, say dem bury am for animal kingdom. That is Isha. Any Enoge when he come out, any Enoge when he hear say Oba call am, he talk put. You go see wetin you two go do am. You go see wetin go happen. You go see wetin go happen. Any Enoge, any Enoge for Isha, when he come out, answer Oba. When he answer am, our blessed memory, Ambrose Ali. Our blessed memory, Ambrose Ali. Ah, oh no. We ready. We ready. We ready to. Even me, I'm not afraid of death. Oh, I'm not afraid of death. The ancestor even want make me die, make me come remove Oba for that palace. If me die, na the power go strong. Oba send people to kill me. Send people. They go and make me even die. If I die, na im I go fit remove Oba for that place. Oba go, if they talk wetin dey happen, Oba go send people. Make they go dey kill. Make they go dey kill people family. Those things vex ancestors. Even the ojuju wey they carry for Benin, e don turn back against them. E don turn back against them because blood too much. Blood too much. Odohunoge say blood too much. Ogiobekpe say blood too much. Blood too much. Ancestors say make I tell una, make una quick kill me. Make una quick kill me. Na I go fit, na woman born Oba. Na him born Oba. Oba no fall from up. E no come for any insult. Na woman born am. Oba, you no dey drink water. Unless if you dey forbid water. Unless if you no dey bath. Unless if you no dey, breeze of God no dey touch you. Unless you no dey eat food when e germinate for ground. You know how many things people wey I don secretly dey kill their family. Ancestors say no, e don too much. E don too much. E don too much. Wetin Nnamdi Kanu do una? Wetin Nnamdi Kanu do una? Well, na the time of Ojukwu, Oba betray. This time ago, una still pay money. Make they kidnap am. Una still pay money. Make they kidnap am. If una go see the disaster wey Benin go become very soon. Una go see am. Oguname, your ancestors wey dey talk to you no tell you wetin go happen to Benin. E no tell you. E no tell you. E no tell you. E no tell you. Innocent mother go suffer born. Cultists go kill them. They no think the way when the poor woman take suffer, bring the boy up, bring the girl up. Una go kill them throw away. Because of society. Because if make una kill me for my truth. Make una kill me for my truth. I'm not afraid. As far as God Almighty is on my side, God Almighty is on my side, and our ancestors is on my side. I'm not afraid. Secret killing, secret killing, blood dey cry. Make you go Gogora, where the secret society dey for Nigeria, you go see na Benin go come out. Na im be the worst. Benin go come out for Google. Make una go Google am. Una say make people no talk. Una don see where when youth no get right to talk, when woman no get right to talk, na Edo State. Na see say person no get right to talk wetin dey im mind. Na Edo State. Na Nigeria, person no get right to talk. Na Nigeria, person no get right to voice wetin dey im mind. Ancestors say it's too much. Dem no dey see young man of tomorrow, na old, so so old man of tomorrow dem dey see. Na Nigeria with Edo State. Na him. Wetin? Me, I'm not afraid o of death. Our father don suffer, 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 suffer. All their waist bend. No help. Hello, mommy. Hello, my sister. Hello. Hello. I wan contribute o. Abeg contribute, my sister. Contribute. God bless you, ma. Thank you. And I wan tell all those Ino Ibinu mixed blood wey dey cause problem for Facebook. Yeah. They no go fit do anything because our eye don open. Enough is enough. They no go fit dey use their useless Oba of Benin wey dey for that yeye throne, that evil throne, that fake throne. Say dey threaten people up and down. They no fit. And this joker boy no go come, you no go come beg anybody. Nobody. Say joker boy go beg somebody, make Eddie Murphy come out, come beg our blessed memory, Abrosali. Yes. That man, I chop him free rice before I dey go school for. God bless you. Oh, blessed memory. How many governor come dey for that Benin wey come dey give free education, free school, free biro? E no dey. Okay. Because the rest wey dey enter, na Oba of Benin na dey suppress dem, make dem no dey do something for that Benin. Okay. If Oba of Benin no get for there, like e dey deal with Obaseki so, because Obaseki no gree dance to him toe fully. Oshiomhole dance to him toe. All the money wey wan take dey repair Benin, wey wan take make us good for this, for Benin, they carry am give Oba of Benin. Oba of Benin like, e be like Berry Grant. Berry Grant no dey ever dey full. So we don tire. We don tire. So we don tire to dey feed Oba of Benin with the family. Okay. We know this time around, no going back at all. If they hear, make dem go tell Oba of Benin say e cup don full. Yeah. We no go fit dey feed am. We wey be the aborigine, we dey suffer. Enough is enough. All those miscreants wey dey for social media, yeah, if they no be careful, they go dey die one by one. Exactly. They go dey die one by one. Joker no go beg any bastard for Oba of Benin. Yeah. You no go get am. So if they do anything to am, wetin they see, they go take am. Na that one say make I talk, ma. Thank you, ma. Thank you very much. God bless you. Bye bye. Thank you. I think you see am. Wetin? All the whole children don run comot for home. That one no reach where Benin people go sit down think about. All of them, the men, dem dey beg. Dem dey beg. Dem dey beg. Go Italy. Some dey sleep train station, some dey sleep toilet, some dey sleep everywhere. That one no reach. Where all the whole Benin go gather? All the whole Ekawo go gather say wetin cause so no, e no good. Oyibo dey use us anyhow. That one no reach. Na we get things for our country. We dey suffer. Our children still dey for Libya as me and you dey talk. Our children still dey for Libya. Oba of Benin never think about it. Even though governor no think am, Oba get money. All the whole oil well wey e surround Edo, who dey eat the money? Who dey eat am? Who dey eat am? Spirit dey give our girls belle for Libya. E get one wey e dey for me, wey e dey for net now. Oba no call am. E go Nigeria, im family dey drive am. Oba no call am. E dey for media. Wetin? They say if you talk, you go die. If you no talk, you go die. The die dey where everybody go die tomorrow. I'm not afraid. Ancestors even wan make me come. If me come, I go fit pull Oba out. Make all the youth to enjoy. Make all the youth to enjoy. Because na Benin, na him hold Nigeria. Na Benin, that palace. Na him. Na wetin ancestors tell me. Princess Odohunogi. Na because I come Europe, na people no know say I be princess. Now they don worry me say make I come out. If I no come out, na make me come out. I be princess of Odohunogi. All our juju, when e dey the holy shrine, stranger juju dominate them. They hide all of them. Na Yoruba juju dey reign for Benin. Na im dey reign for Benin. Princess Odohunogi don come out now. All the whole of juju when e dey for Isha, we wan bring them come out. All of them don wake up. All of them don wake up. They don put asunder for everything. All the whole of juju wey una dey look for Benin, e no dey work again. Nothing. Because even though they swear am for una, even though they swear am for una, e no dey do una anything. I wan tell una, all the whole people wey dem don swear that ojuju for, make una go put salt for water, take bath, sprinkle around house wey una dey. Ojuju no get wetin e dey do. Na the ojuju, the ancestors don put, dem don mess put, e no dey work. Because dem use am take do undo too much for Benin. Dem use am do kill innocent people, people wey go become governor, people wey go help me, people wey go help una, people wey go even make the country good, people wey dem go hear. The secret court don kill all of them finish because of wetin no get head. Because of wetin no get head. The person wey say na him be father, e dey the place where secret court dey kill anything, no fit do anything. E no fit do anything. Ah, Benin people, SSA people wey say dem be SSA, una no get thinking faculty, una no dey think, una no dey think. Eddie Murphy no fear. He carry my father, Abrosali, Abrosali, Abrosali me, Abrosali me. Ọ̀nà máa lọlẹ̀ òpé àbíòkú ọ̀dọ́gọ̀lẹ̀. Ẹ ló sose, ẹ kúnná mọ̀ọ́mọ̀. Ó bá ní gígò, pé àná mú ẹ̀pẹ́ rẹ̀ gbé náà. Má dọ́gọ̀lẹ̀ o, ọdún gèlèrè. Eddie Murphy no fear. Free education, when he bring free education, Eddie Murphy say, because they give am otoro water drink, he come take mouth to touch our father. Our father, wetin Oba never do for us. Person when he do am, Oba of Benin carry Eddie Murphy go to Ishan, make he show all the whole king when he dey Ishan, where the evil forest where they bury Abrosali, the animal bush where they bury Abrosali. Joker boy wey una dey find, if anything do am, if anything do am, disaster go come. If anything do Joker boy, disaster go come. Disaster go come. Ancestors say make I warn una. Ancestors say make I warn you. Ancestors say make I warn you. If you say when e dey social media, if you say when they say dem na dem be say of Benin, stranger people, he say make I warn una. If anything do anybody again for Benin, body sham, any secret killing, ancestors of Isha, the ojuju wey una hide, all of them don carry head come out. Make I tell una who wake them. If una no know, I wan tell una person when he wake them. Una know who wake them? Papa Nnamdi Kanu, the traditional ruler man. As he die, they do meeting. He wake all of them. He wake all of them. He say, make I tell una, both the stranger juju, all of them, they judge for spiritual read. They see say, Oba of Benin na visitor. Oba of Benin is not the solo, is not the Esese wey they claim to be. No be him they be. Anything do anybody, say make I warn una. The ancestors say make I warn una. Any secret killing for Benin, any family wey dem carry come out for Benin again, anything wey dem do, oh, everything go destroy. Everything go destroy. Ancestors of Nigeria, ancestors of Igbo land, ancestors of Igbo land dey give warning. Any secret killing, any betrayer, any betray for Biafra again from the palace of Benin, any betrayer, any secret killing, anything wey happen again, any swear wey dem swear for children again, if dem carry the ojuju come and swear again, all the whole, everything go destroy for Benin. Everything. E dey warn una. The ancestors warn again. Anything again, dem kill anybody secretly. Well, e say nothing wey una go do when ancestors no know. Anything wey e come out again secretly, dem kill. Or person talk, dem go kill am, or dem talk. Anything wey e happen, e say na so dem go deliver the message reach. Dem go see. Dem say make I warn the Benin again. Make una remove hand for Biafra matter. Make una remove hand for Biafra matter. Make una confess to the whole world the way wey una take betray Ojukwu. The way wey the palace take betray Ojukwu. Make una confess to the whole world. If una no confess, Benin no go exist. Benin no go exist. That kingdom no go exist again. If una no confess the way wey una take betray Biafra, the way wey una take betray Biafra, Edo kingdom no go exist again. Na Princess Odohunogi, na im dey send, na im come out to talk. I no be Oguname wey no dey see anything. If una doubt am, una go find out. Anywhere una dey go, una go find out. If una find out, una put the see am wey see am say na lie me dey talk. Una put am for media, una go put me, my phone number dey there. Make me with am talk. I don talk finish. I warn. I warn again. Secret killing. People wey una dey kill. The ancestors of Benin, the ancestors of Igbo land, the ancestors of Ishan, the ancestors of the whole Nigeria. E say make una stop. E say make una put an end. Any person dem kill secretly. Oh, my ancestors. Okay. Make we cut food throw away for dog, make e eat. Any person wey wan contribute, make e dey contribute, I dey. Make una call. Any person wey wan call, make e call. Make una share this video, make una let am go viral. Na wetin dem send me, na I talk. Any person wey dem swear for, make e go put water, put salt, make una baff. Baff that ojuju away. No, nothing, no get wetin. Ancestors don already bless those wey dem don swear for. Ancestors don bless them. The ojuju no dey do them anything. Ancestors of Benin, both the kingdom, e don bless all of them. E no dey do them anything. Dem say make una change. Make una change. Make una change, eh? If una no change, make una take time. Make una take time. All these women wey dey come out for social media dey talk. Make una talk wetin herdsmen dey do for Nigeria. Make una talk the killing wey dey happen for Nigeria. Make una talk the way wey una papa no take dey go farm. Make una talk the way wey things dey cost for Nigeria, especially the Edo State. The way wey garri dey cost, the way wey bag of rice dey cost. Na that one here make una dey talk. The way wey una children wey dey Europe take dey suffer. The way wey dem take dey sleep train station. The way wey dem take dey sleep bus station. The way wey dem take dey sleep, dey use carton dey sleep for street. The way wey dem take dey beg. Na im dem say make una dey talk. Ancestors say make una dey talk that one. Ancestors say make una dey talk that one. Make una no dey betray una sef. Make una no dey betray una sef. Because na suffer make una enter Europe. Na the suffer una still dey. People wey suppose to do una well, e no do una well. That's why all the whole curse wey dem dey curse una, ancestors don remove am for una head. Dem don remove am for una head. Make una dey happy. Make una dey jolly. Ancestors don remove all the whole people wey dem swear for palace. Ancestors don remove am. The thing no, nothing again. Ancestors don remove am. Make una dey happy. Una come this life come enjoy. Una no come life come be slave. Una no come life come dey say na one man fall for heaven. Na only God Almighty na him be God wey we go respect. When he created heaven and earth, when he say let there be light, there come be light. When he say let there be darkness, there come be light, darkness. Oba of Benin never say let there be light when there come be light. Oba of Benin never say let there be darkness. All the whole Oba children wey dey Europe, ancestors say make una dey happy. All the curse wey dem curse una, dem don return am back. All the ojuju, dem don put asunder. Nothing no dey work again until dem make dem change. Secret killing, make dem stop am. Make dem no dey embarrass people again. King wey e love una go carry ojuju come out say make e cabinet dey swear for una. Make una answer me. King wey e love una, e go carry ojuju come out say make e cabinet dey swear for una? No way. Love no dey. Na im pocket e dey work money put with im family. E no care for una. Ancestors say e no care for una. If he wan kill me, I use myself do sacrifice. Make me get chance remove am for that palace. Make me get chance. If he kill me, na I go fit remove am. Na im make me, dem send me come out. Odohunogi. All the whole juju wey dem hide, when he come bring Saudi Arabia juju, name am Yoruba name. Na there, na the ojuju come out now. Na dem bring me. Odohunogi. Aro Jobekme. Na dem bring me. Say make I come out. I be dey run. I come say no, I no go run again. Na I come out. I no go fit run. If he wan kill me, make all the whole Edo State good. Make him kill me. But if he kill me, I go remove am for the throne. I go remove am for the throne. My people, na that one say make, na im dem send me make I come tell una. I rest my case now. If dem still send me message, I go still come. Hello. Hello. Hello, sister. I dey hear you. Hello. Hello, my brother. Yeah, I've been listening to your program. Yeah, thank you very much. My name is King. Okay, thank you. Yeah. My sister, try, try. I like what you are doing. I like what you are doing. Thank you very much. You know, the truth is bitter. Exactly. And let's begin to call a spade a spade. Because all these traditional rulers, they have overused our people. Yeah. And they keep on telling them lies. Yes. So the Oba, I want to know who is the first king, that ancient and the Benin. Who is the first king of that place, and what happened to the king? Na Ogiame, na Ogiame, na he be the king. Okay. Na Ogiame, na he be the king before he carry him body come from. According to the way when ancestors take tell me, he say na Ogiame because they never even born me that time. Na ancestors, when Nnamdi Kanu papa die, he wake up the whole ancestors, our region, because we with Biafra, we with Igbo people, we come, we get the same blood, we come from one root. According to our ancestors, according to the way wey they tell me, we come from the same root. We Benin, yeah, that's, let me put am say Benin, because that time na Igodomigodo na we be. The time when he never come, this Oba, their forefather never come. Na Igodomigodo. Now, according to the way when ancestors tell me, he tell me the say no, that Oba no be him be supposed to be Oba for Benin, for Igodomigodo. Na Ogiame na him suppose. Because that time when they come, Ogiame no get anything. All those that ruler, the way when ancestors take tell me now, na they talk. E no get anything. Na e come, na burial ground be, na Ogiame even give am burial ground when e build that palace put. Na burial ground e be. According to ancestors, na on top of their, where they bury our ancestor, our father, na there, na there, na there Oba of Benin dey. E sit down for their head. But na Papa Nnamdi Kanu, na he come remove the thing. He come wake all of them. Make the truth come out. We with Igbo, we be brothers and sisters. We be the same. We be the same. Na according to our ancestors, we all of us, na the same we be. I think you hear me now. We all na the same. Hey. See, if the So we, you know say na the war they come drag, even we wey be Asian, na we be really igodomigodo. I think you dey hear me now. Some run go Agbor side, some run go Ishan. They drive us comot. They pursue us. Na him come dominate. Na him this stranger come dominate that kingdom. Na before no be Benin. Na Idu. No be Benin. Before no be Benin. Na Idu. Okay. Na Idu e be. E dey drive us, dey drive us away. That's why you see say we come scatter. Both Itsekiri, all those area, all of them, all those side. We are all one brother. We are all one blood. We are one family. Na this Oba of Benin, na him scatter all of us. Na him scatter all of us. Okay, well, yeah, I can understand. All those gods, all those, well, I don't know, those artifacts that they collected from donation, even some from Igbo and from other people. How are they trying to fix it? Because I see that these people have taken over your ancestral land and they have dominated you people. How are you people talking about this? Because all these things is something that belongs to you people, and this man, because of his position now, he has clapped down on you and he's pride, he's arrogant. Because he said that if anybody challenge him, that the iron of something like that, that he use it to kill everybody in nation. So I see that he is still trying to destroy you people if you don't fight back. You know, no, na ancestors go fight am. E no get wetin the ojuju wey, listen, make I tell you about this artifact. The ancestors never permit me to talk about this artifact. Okay. If they never permit me, if they permit me, I go still come out talk am. Me, I no dey fear. Okay. And if they never permit me, the artifact matter. Okay. But they don tell me the problem that artifact dey carry come, but they never permit me to say it out. Okay. They never permit me. Yeah. Okay, my sister. Try, oh, try. I like what you are doing. Try to educate people because these people, they don't educate people. Try to educate everybody. Even me, I'm from Igbo, I'm from Rivers State. Yeah. All one. They are all one. My brother, beg, we, He is telling them. Igodomigodo, Ishan, Auchi, all those area, wetin dem dey call am, we are one family. We are one family. Yes. I'm telling you, Exactly. Ancestors, they tell me, they say we are one family. Na only the Yes. the Oba of Benin family with the people cabinet wey he carry follow body come, na dem be visitor for our land. They tell me, I'm proud of that. That is why I come out. You don ever see this face for social media before? Dem tell me to come out. I never see you. Okay, I tell them say I no go come. Putting food. Biafra flag. That to show that you are serious on what you are saying. Yes. Yeah. Biafra, anywhere go reach, everybody, we are one family. We are one family. Yes. Na only the people wey dey Benin now, wey be visitor, if dem fit kill me, I wan make dem kill me. If dem kill me, I go fit remove am. I go fit remove am for that palace. If dem no kill me, I no go fit remove am. Na only that one. Ancestors tell me, make I talk, make dem kill me. As dem be killer. My sister, you don't have to be afraid because Me? People Afraid? You are greater Afraid of wetin? You. Afraid of So, wetin? anything you are saying. When God Almighty, when He create heaven and earth, He dey my back. Ancestors dey my back. The wetin I become princess, when dem give me princess dey, forget that one. I wan make dem kill me, then make I remove am. I go go join Nnamdi Kanu papa remove am. Na that one I dey, because dem don too suffer us. We don too suffer. We see farmer, farmer, no one wey dey help. Dem go even bring money for that state, say make dem give farmer people, make dem take give dem power, make dem take work. Dem no go give dem. Na dem go share am for there. Europe, farmer dem dey give dem loan, make dem take develop, make dem take give us food, make dem take give people food, make dem take give everybody food. But Nigeria, no one. Our father dem go use leg work, waka, work, go farm, come back. Dem no go last, dem go die. But people wey dey eat all the money, dem go dey. Their people wey dem, their cabinet wey dem bring, go dey say, "Okpe." Dem go dey pray for am, say, "Okpe." People wey wan bring good to come, dem dey kill dem, dey go. Dem dey throw away dem, dem dey kill dem. Ancestors say, "No, e no go happen again." Ancestors say, "E no go happen again." He say, "E no go happen again." He say, "E no go happen again." Look at Libya. Look at Morocco. Look at Europe. People dey for Europe for many years, dem never go Nigeria. Because of paper wey dem take dey clean yansh throway wey dem no get. Wey we be say our land, we go eat food to throw away. E go germinate by himself. Old men just dey for throne. Dem no dey help young to grow. Una say make dem no kill me. Make dem kill me o. Make dem kill me, don too much. Make dem kill me. I wan use myself. If dem kill me, I go remove Oba of Benin for throne. I go remove am. Na there I wan go. Na there I wan go. Hello, my people. Wetin? It's too much. Too much. It's too much. Make dem kill me, eh? I ready. I wan use myself. Make the corruption stop for Edo State. Make light come out. Make the children of God happy. Make our people happy. Hello, my brother. My sister, may your days be long on earth. Amen. Amen. May Elohim, may our ancestors, the people you are doing their job, may they be in front and the back and the left and right of you. May you be at the middle. Amen. Anybody who wish you death will go before you. Ise, ise. Anybody who wish you pain, his generation will have pain. Ase. And pain and pain and pain. Ase. Until they wipe out. Ise. What you are doing, you are not doing the work of human being. You are doing the job of our ancestors. Yeah, they send me. They send me. And I can guarantee you that the ancestors are watching you as one of their queens, and Yeah. they are protecting you and they are with you. Yeah. Because I see now you're on live. I want to pass this message through your platform now. I just want to say something. Yeah. We all Biafrans, all IPOB. You know, in every society, everybody have his own role to play. Yes. Like in football, you see people, some people play 9, some people play 10. Yeah. Somebody play 5, somebody become the goalkeeper. Yeah. What I'm telling my Biafran people, IPOB, I think the people who are on top, I am trying to give them this that I think on my own. This is my own personal advice and what I think we have to do. Yeah. In this family, like our leader, Mazi Nnamdi Kanu, is ready to die for us. Exactly. There is people too who are ready to die for this cause. And believe you me, this protest we are doing, just protest, just protest is not enough. I have a feeling that they are planning to kill this man and put somebody mask. So we'll be thinking that this is him. Ancestor is going to reveal it. Are you hearing me? Yeah. I have this thing. So I am telling all IPOB hardcore, if we should know people who are ready for that. Those people who are ready for that, it's time for them to come out. We should pollute everywhere we are in this world. We should put fire everywhere. We should burn down everywhere. Because this peaceful protest, believe you me, this world we are now is not hearing peaceful protest anymore. We cannot abandon our leader in the hands of our enemy. At all. This man is the only man who blocked the Fulani from their stupid action. Yeah. And now this particular man that is blocking them from conquering us, killing all of us, the same man who is blocking them is in their custody. Yeah. We are not doing anything. This protest we are doing is not enough. We need to do violent protest. Yeah, exactly. They should arrest us, they should kill us, but we need to do this. This is what we need. Please, I am begging all Biafrans all over the world who are listening to me. Please, I am begging of you. It's not about how long you live on this earth we are. It's not about it. The death is not the worst thing that can happen to a man. The worst thing that can happen to a man is things that die inside you, even when you are living. Yeah. So now, we cannot be watching, living while Fulani are killing our papa, our mama, our sisters, our brothers. So I think it's time to us to show the world that this Mazi Nnamdi Kanu is innocent. This innocent son of Biafra needs to be released. We don't need to leave this man. People, somebody like me, I cannot feel happy anymore. Since this, anytime I remember this man is in the hands of enemy, Yeah. I'm not happy. Yeah. So I am advising my people, we should do something. These people only hearing violence. They don't hear peaceful protest. No. They don't hear it. Look at now, they go to arrest Sunday Igboho. They don't want to arrest them. No. Fulani who is killing. No. So I think, please, my people, we should wake up now. Please, we shouldn't have abandoned Mazi Nnamdi Kanu. Mazi Nnamdi Kanu always say he will not disappoint us, but we will be the one to disappoint him. Please, please, I'm begging Biafrans, IPOB all over the world. We shouldn't abandon this young man, this handsome young man. We no abandon am. Nobody. We no abandon am. We no abandon Nnamdi Kanu. They no go fit kill Nnamdi Kanu. Even if they no go, if they, you sure they go kill Nnamdi Kanu, go wear another person mask, bring am come and say na him be Nnamdi Kanu. Forget. Yeah, Nnamdi Kanu get children. Na DNA test no dey there. We go do am. Forget that one. They no fit do those things. They no fit. Sister, Only the for what you are doing and, Thank you. Keep doing what you are doing. Thank you very much. Thank you very much. May Elohim be with you. Thank you. Thank you. Okay? Na so one thing wey this our brother talk, dem no fit do Nnamdi Kanu anything. The people wey e dey about Nnamdi Kanu na im be Palace of Benin. I dey talk am. Where do I know? Ancestors tell me. The suffer wey our children dey suffer na there e generate. One person no go fit put everybody dey suffer. Go to Libya, look. Go Morocco. You know how many children lost for Morocco? Our girls go born, they go abandon am for Morocco person. You know how many children? You know how many children? People go come and say, na Oba. Oba no know. He no know say all those things dey happen. Oba no know say our children dey abandon children for Morocco or for desert. He no know. If dem wan kill me, make dem kill me. Odohun Norije, I be their princess. Make dem kill me. If me even die fast, na I go fit quick remove am for there. I ready, because our father don too suffer, our mother don too suffer, our brothers don too suffer. You go hear this one go dey quarrel. I tey for Europe, I send money go Nigeria, my brother chop am, this one chop. No be their fault. No be their fault. You see person wey government dey pay, as dem dey pay to people for Europe. Person go born, e go pay. Even though you dey work your money, nobody go look you after your money. As European dey enjoy, dem dey invite family go table, restaurant, dem go go eat. Dem go call this one family today go eat. Na so we for dey do. But people just sit for our head, dey eat am. Small time dem go say na oyibo wey colonize us. Na dem. Me, I no blame, no be dem me blame o. I no blame dem too much. Na our people. Na dem put hand for Hausa Fulani. Make those one dey use Hausa Fulani take dey rude us. When the people, na im be the palace of Oba of Benin. Na there. When Ojukwu see wetin dey come for front, Ojukwu wan end am. Dem go to Ghana for Abure talk. Make everybody declare im country. When dem do am finish, dem come back. Oba of Benin betray dem. He tell Awelewa wetin, no listen to Ojukwu. No listen to Abure talk. No listen to Abure talk. No listen to Abure talk. Na there the betrayal start. Na im still dey till today. Because make dem no comot for that seat of empire of Benin. Because dem be stranger. Me, I don talk am now. Make dem kill me. Make I quick go remove am. If I remove am, I go reincarnate again. Because I believe in reincarnation. I believe in reincarnation. That is how I end my talk today. Una do well, my people. Una bye bye. I will still come out if ancestors still send me message.